jazakumullahu khairan katsira kepada Mezin Wakaf yang telah memberikan fasilitas kepada kami Al-Qur'an untuk kemudahan mengajar teman-teman di yayasan Sahabat Tunanetra Mandiri. Mudah-mudahan apa yang diberikan bermanfaat bagi kami, dan kami ucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada Mezin Wakaf. Dan mudah-mudahan apa-apa yang diberikan kepada kami semuanya, kepada Allah, Allah ganti dengan yang lebih baik. Terima kasih kepada Mezin Wakaf yang telah memberikan mukena untuk beribadah sholat lima waktu. Semoga donatur diberikan kesehatan dan keberkahan selalu.